Zeynep'in Renkli Lifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için liflerde oldukça sık kullanılan puf çiçek yapımını anlatacağım. Böyle güzel tomurcuklu bir puf çiçek yapacağız. Tüm modellerinizde kullanabilirsiniz. Birçok modelde kullanılıyor ve çok seviliyor, tercih ediliyor. Ben de çok tercih edip kullandığım bir çiçek. Bugün sizlere bunu anlatmak istedim arkadaşlar. Umarım faydalı bir anlatım olur. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz çok memnun olurum. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone ol butonunun yanındaki zili de tüme getirip işaretlerseniz videolarımdan sizler ilk haberdar olacaksınız. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hemen çiçek yapımımıza başlayalım. Evet, bu şekilde arkadaşlar 6 adet zincir çekeceğiz. Ben lila çalışmak istedim. Sizler istediğiniz renkte çalışabilirsiniz. Şimdi ilk başta zincirimize birleştireceğiz. Bu şekilde ilk zincirimize birleştirdik ve kapattık. 6 adet zincir çektik ve ilk zincirimize birleştirip kapattık. 1 2 3 zincir çekip üstüne sarıyoruz ve 2 seferde çıkarttığımız trabzan yapıyoruz. Bakın, bir adet yuvamız oluştu. Tekrar bir zincir, 2 kere de çıkarttık, bir zincir, üstüne sardık, 2 kere de çıkarttık, bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar tam 12 adet yuvamız olması gerekiyor. Hemen devam edelim. Bir zincir araya çekiyoruz ve 2 kere de çıkarttığımız trabzanlar yapıyoruz. Bir zincir, 2 kere de çıkartıyoruz. Bir zincir, 2 kere de çıkartıyoruz. Bir zincir, 2 kere de çıkartıyoruz. Sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 11 adet yuva olmuş arkadaşlar. Şu an tekrar dibine batmıyoruz. Bir zincir çektik. İlk yaptığımız trabzanın başına batıp şu şekilde kaydırma yöntemiyle çıktık. Bakın, bir zincir çektik ve kapattık. 12 adet yuva olacak. Bunlar bizim yuvalarımız. Bu içteki yuvaları sayın. Araları 12 tane yuva olacak. Şimdi hemen yaprağımıza geçelim. Yaprağımız şu şekilde. Biraz ipimizi böyle gevşettik. Yavaş anlatıyorum ki hani görün diye. İlk defa yapanlar olabilir. Yaprağımızı gevşetiyoruz. Pardon, ipimizi gevşetiyoruz ve ilk yaprağımızı yapacağız. Üstüne sardık. İlk yuvamızın içerisine tam 4 kere battık. Fıstık yaptık ama fıstığı kapatmıyoruz. Şimdi tekrar yine üstüne aldık. İkinci yuvaya tekrar 4 kere sarıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz 2 tane yuvaya battık ve kapatmadık. Tek seferde kapatıyoruz. Bu şekilde arkadan, bakın şu şekilde yavaşça yapıyorum görün diye. Evet, kapattık. 3 zincir çektik. Bakın bu şekilde. Şimdi ikinci yaptığımız yuva vardı. Oraya dibine üstüne sarmadan battık ve bitirdik. İlk yaprağımız oluştu. Şimdi hemen ikinci yaprağımız için bir sonraki yuvanın içerisine 4 tane ipi sardık. 4 kere kapatmadık. Tekrar ikinci yuvamızı da yapıyoruz. 4 tane. Bakın, yine tek seferde buradan bu şekilde tekrar yine dibine battık. İkinci yaprağımız daha oluştu. Şimdi tekrar yine üstüne alıyoruz. İlk yuvamıza 4 kere, ikinci yuvamıza da içine 4 kere sarıyoruz. Bir tane daha saracağız. Evet, şimdi biraz daha yavaş yapayım. Göstereyim. Bakın, parmağımı arkaya koyuyorum. Bu ipim burada. Bunu alıyorum. Bakın, ipimi bırakmıyorum buradan. Görüyor musunuz? İçinden geçirdim. Ve buradan kapattım. Şu şekilde. 1
2, 3 zincir çektim. Bu şekilde bombeli olacak arkadaşlar. Daha güzel oluyor bakın. Şimdi bu 3 zinciri hemen ikinci yaprağımın dibine, üstüne almadan battım. 3 tane yaprağımız oluştu. Şimdi devam edelim. Evet. İlk yuvaya 4 tane, ikincisine 4 tane ve tek seferde kapattık. 3 zincir çekip ikinci doldurduğumuz yuvanın dibine battık. Üstüne sarmadan. Şimdi tekrar 5. yaprağımızı yapıyoruz. Şöyle. İlk yuvaya 4 tane sardık. Bu sarma işleminde ipleri eşit tutmaya çalışın arkadaşlar. Hani daha düzgün durması adına. Şimdi tek seferde topladık. Ben bu çiçekte bayağı bir lif çalışması yaptım. Son yaprağımızı da yapıyoruz. Evet, son yuvamıza da doldurduk. 6. yaprağımızı yapacağız. Şöyle elimden kaydı. Bir dakika. Bu şekilde topladık. Tamam. Yine 3 zincirimizi çektik. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar şöyle dibine batıyoruz. Bu sefer şöyle arkadan çıkartayım artık. Bitti çünkü. Şimdi herhangi bir yere şöyle batıp 2 zincir çekip ben böyle sabitliyorum daha sağlam olsun diye. Şu şekilde ipimizi keselim. Bakın. Şöyle. Şimdi ben şuradan ip yürüteyim. İyi sağlam olsun. Hem de ipin ucu çıkmasın. Bu parça ipimiz. Bakın bu şekilde. Şimdi şu fazlalığı da alalım. Evet. Bakın bu şekilde. Arkası da gayet temiz çalıştık. Böyle. Şimdi içerisine şu tomurcuğu yapacağız. Bu tomurcuğu nasıl yaptığımı da anlatayım. Çok kolay. Hemen şimdi beyaz ipe geçiyorum. Siz nasıl dilerseniz, hangi renklerde çalışmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi birazcık buradan pay bırakın ipinizden. Çok fazla olmasına gerek yok. Biraz olsa yeterli. Evet, bir iki tane zincir çekin ve hemen buradaki ikinci zincirin içerisine fıstık yapacağız. Bu şekilde 4 kere dolayın. Ne kadar dolgun olursa o kadar güzel olacak. Bu şekilde evet, fıstığımızı yaptık. Bir iki zincirimizi çektik ve bitti. Bu kadar. Bir tane fıstığımız. Yine biraz pay bıraktık. Bu şekilde. Bakın. Görüyorsunuz bu şekilde bir fıstık yaptık. Şimdi çiçeğimizi alalım. Buradan şöyle, nereden olduğu çok önemli değil. Şöyle bu fazlalık olan ipi çiçeğimizin arkasından çıkartalım. Bakın. Bu taraftan da aynı şekilde karşılıklı olması yeterli. Yerleri çok önemli değil. Görüyorsunuz buradan böyle geçirdik. Şimdi şu tığımı bırakayım. Arkadaşlar buradan böyle düğüm atacağız. Şöyle 2-3 kere atın. Sağlam olsun. Evet. Şimdi şu fazlalığımızı da keselim. Şöyle düzeltin. Bakın arkası bu şekilde. Önü bu şekilde. Tomurcuklu. Çok güzel bir puf çiçeğimiz oluştu. Bakın ben her rengini yapıyorum. Tüm lif modellerimde kullanıyorum.
Çok güzel, kullanışlı bir çiçek oldu. Bazı çeyizlik olan lif modellerimde, takımlarımda içlerine böyle tomurcuk değil, inci işliyorum. Çiçeğin hangi renkteyse, mesela buna ben sarı inci işliyorum. Pembe yaparsanız pembe, beyaz, hani size kalmış, yine dediğim gibi inci işleyerek yapıyorum. Ben size tomurcuklu gösterdim. İnci de kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı, güzel bir video olmuştur. Çok sevilen, güzel, kullanışlı bir çiçek çalışmak istedim bugün sizler için. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı diliyorum. Abone olmak ücretsiz. Desteklerinizi bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi bekliyorum. Zeynep'in Renkli Lifleri Instagram hesabı da bana ait arkadaşlar. Oraya da bekliyorum. Oraya da davet ediyorum sizleri. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın diyorum. Hoşça kalın.